الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونبيه وصفيه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في العالمين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وأتباعه الأبرار وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون وقال تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تعالى في آية أخرى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Mengawali khutbah ini, khatib selalu berwasiat kepada kita semuanya. Marilah kita senantiasa meningkatkan ketakwaan dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan berusaha semaksimal mungkin menjalankan segala perintah Allah dan menjauhi segala larangan Allah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kita sekarang memasuki bagian akhir pada bulan Ramadan. Kita perlu mengoreksi diri kita sendiri sebagai bahan evaluasi. Mulai awal Ramadan kemarin sampai hari ini, apakah kualitas dan kuantitas ibadah kita sudah sesuai dengan apa yang kita harapkan? Apabila sudah, mari kita jaga sekuat tenaga hingga akhir Ramadan. Jika belum usai, jika belum sesuai dengan apa yang kita rencanakan, apa yang kita harapkan, mari kita tingkatkan dengan sebaik-baiknya. Karena innamal a'malu bil khawatimi. Setiap amal tergantung dengan endingnya, tergantung pada akhirnya. Seperti orang yang sedang membangun rumah. Kita ini sudah membangun rumah 70%. Lalu bagaimana yang 30% sisanya? Ini sangat menentukan. Kalau finishingnya bagus, akan jadi rumah yang indah. Tapi jika finishingnya dikerjakan secara asal-asalan, tentu rumah yang dibangun dengan permulaan susah payah hanya akan mendapatkan nilai buruk karena 30% yang akhir adalah buruk. Hadirin jamaah Jum'ah rahimakumullah. Ada beberapa hal yang perlu kita perhatikan pada 10 terakhir bulan Ramadan ini. Di antaranya adalah Lailatul Qadar. Lailatul Qadar tidak bisa dipastikan jatuhnya kapan. Bisa pada awal Ramadan, tengah ataupun di bagian akhir Ramadan. Hal ini tidak dijelaskan secara pasti. Kenapa? Supaya kita mau menjaring terus-menerus. Dengan begitu selama Ramadan kita berusaha memenuhinya dengan ibadah-ibadah.
Hanya saja secara umum memang Lailatul Qadar itu banyak yang jatuh pada kisaran 10 terakhir bulan Ramadan. Hadirin jamaah Jum'ah rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu tampak serius memenuhi 10 hari terakhir bulan Ramadan. Di antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberikan contoh kepada kita melalui hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha ummul mukminin. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashru shadda mi'zarahu wa ahya lailahu wa yaqadha ahlahu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika memasuki 10 hari terakhir mengencangkan sarungnya, menghidupkan malamnya dan membangunkan keluarganya. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Pengertian mengencangkan sarungnya sebagaimana disebutkan oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitabnya Fathul Bari adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memisahkan diri dari istrinya, tidak menggauli istri beliau selama 10 hari terakhir pada bulan Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih fokus ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah menghidupkan malam dengan beribadah. Selain itu, baginda Nabi juga membangunkan keluarganya untuk beribadah malam, bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Amalan lain yang selalu dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada 10 malam terakhir di bulan Ramadan adalah i'tikaf. Kisah ini diceritakan oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana ya'takiful ashral awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah summa i'takafa azwajuhu min ba'dih. Sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i'tikaf pada 10 hari terakhir bulan Ramadan sampai beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian istri-istri beliau i'tikaf setelah beliau kembali ke rahmatullah. Hadis riwayat Bukhari. Dalam kitab Al-Majmu' Syarah Muhadzab disebutkan qala Syafi'i wal ashab wa man arada al-iqtida' bin Nabi sallallahu alaihi wasallam fil i'tikaf al-ashr awakhir min Ramadan. Kata Imam Syafi'i dan murid-muridnya, barang siapa yang ingin mengikuti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam menjalankan i'tikaf pada 10 hari terakhir bulan Ramadan, fayambaghi ayyadkhulal masjida qabla ghurubi syamsi lailatal hadi wal 20 minhu. Maka hendaknya ia masuk masjid pada tanggal 20 Ramadan sore sebelum memasuki malamnya tanggal 21. Hal ini penting dilakukan. Kenapa? Likaila yafutu syai'un minhu, supaya tidak terlewatkan sedikit pun waktu untuk iktikaf. Kemudian kapan selesai iktikafnya? Kalau ingin secara total mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 100%, dalam hal ini Imam Nawawi melanjutkan wa yakhruju ba'da ghurubisy syamsi lailatal 'id, keluarnya setelah melewati maghrib malam hari raya Idul Fitri. Sawa'un tamma syahru aw naqasa, baik hitungan bulannya penuh 30 hari ataupun hanya 29. Wal afdal ayyam kusa lailatal 'id fil masjid hatta yusalliya fihi salatal 'id aw yakhruja minhu ilal musalla li salatil 'id in shallauha fil musalla. Namun yang paling utama adalah tetap berdiam di masjid sampai melaksanakan sholat Id. Sebagaimana kita ketahui bahwa i'tikaf hukumnya adalah sunnah. Namun i'tikaf pada 10 hari terakhir pada bulan Ramadan hukumnya lebih sunnah atau sunnah muakkadah. Sunnah yang sangat kuat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pada bulan Ramadan juga disebut sebagai bulan Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Bulan Ramadan adalah bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Qur'an.
Pada bulan Ramadan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga memperlakukan dengan istimewa. Tidak sebagaimana bulan-bulan yang lain. Pada bulan ini beliau bertadarus dengan malaikat Jibril. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membaca satu ayat, malaikat Jibril membaca satu ayat secara bergantian sampai hatam dalam sebulan. Kemudian kita melestarikan tradisi bertadarus ini bersama dengan jamaah, dengan sahabat, dengan kawan, dengan keluarga, dengan tetangga, dengan saudara kita, berawal dari kisah ini. Oleh karena itu, mari kita memperbanyak bacaan Al-Quran kita. Bagi yang belum bisa, jadikanlah Ramadan ini sebagai tonggak awal kita dalam mempelajari Al-Quran sesuai dengan tajwid kepada guru yang mumpuni, dan di kemudian hari bisa sebagai bahan dasar untuk membaca Al-Quran. Pada akhirnya, dalam khutbah ini saya mengajak kepada para hadirin untuk bersungguh-sungguh memenuhi puasa Ramadan dan beribadah pada malamnya dengan sebaik-baik mungkin. Mudah-mudahan kita dan keluarga kita senantiasa mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala untuk menjalankan ketaatan yang pada akhirnya kelak kita meninggalkan dunia dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah hamdan kama amar wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul insi wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi matta salat aynun bi nadharin wa udhunun bi khabar. Amma ba'd fa ya ayyuhan nas اتقوا الله تعالى وذروا الفاحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة المتممين للعشرة الكرام وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا تجعل لأحد منهم في عنقنا ظلامة ونجنا بحبهم من أهل يوم القيامة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين واعل كلماتك إلى يوم الدين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا واهب العطيات. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله،
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وأجل أكبر.